Guys, nai tongdi ani vlog chaya karwi tabuk hwnkhe beraimani, berai tongmani vlog phunuknai hwnkhe tabuk thangwi tongo yang mogo bagan kaisa bura bai malaigra tabuk nokni ongkhai tongo, ongkhai tabuk phunuknai teibo naithok naithok rok phunuknai yang thangwi tongo. Bui bandok. Akon kheto tei phunugwi tongnai khe naitongnai nogo. Thanda wngwi tongo. Bo kisa guri tongmani. Yang yung lama rok bo swnai tei bijak la age swnajaya omo tabuk swnai tei bikha. Yang thangwi tongmani. Tabuk dogan thangwi bolok kaham kaham. Bubar tei bubar no tei bamwi berai khapo wngkhai. Kwkhwi ya. Eta kau chwng khuayo takjak aswk se kok no le. Nwng dokhino takjak chwng khuayo takjak aswk se le. Chwng dosro ni elaka no. Norok sudoi ni elaka. Wani chwla rok bisi juta ta se. Tamo juta je bo no bo osubida khai khe ba. Cycle di tari phut. Nwng cycle ang se nwng ba. Chwng gila toli omthai twi kwlaijak. Koilanpuro. Behala gana. Tamo, omoni sono borok sejalainai kisa. Ang kwrwi khe borok sejanai. Ang saiman tongla sa. Abo ki salaina nango hai kha. Bo juda borok hwnkhe kotor kom phainai aro. Aswk ya bwle bo to. Nwng je khakamani bo abo hai diba. Mane manjak khano Jompui bazar chwngno. Thani nwng proman naidi. Menja naidi. O Ranjit naidi, berma phalnai dalan bubagra naidi. Bo to abo hai wngya. Oro, oro dal khano thuya. Thari, oro kani. Borok khe tare tore kare dita. Chwng to kam khaina se phaio. Kam to ma khainai ta. Mai chana nangma ba. Jinga thake thake bai se hor ma ya bla. Bwmwng le sini naikhwlai buini nukma de pherlang sini. Swlai pai bai kha bwmwng bai bwthai. Swlai pai bai kha bwmwng bai bwthai.